اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 36-гӀа дарс ю. فصل في شروط جمع التقديم. Ламаз хьалха озарна бехкамаш буьйцуш дакъа ду хӀара. ХӀара дакъа кхидӀа дӀадешале хьалха, цхьа кӀеззиг вай тахана хӀун дийцарш ду, довза ду вай тахана. Вай тахана дуьйцу дерг ламаз тӀетӀаозар ду, ламаз тӀетӀаозар шина декъе декъалуш ду. ЖамӀ такъдим ду, жамӀ таъхир ду. ЖамӀ такъдим хӀун ду аьлча, хӀинца хьахӀоьттина йолуш йолу хене кхин ламаз тӀеозар ду-кх, шен хан хилаза йолуш йолу ламаз иза схьаозар ду-кх. Масалан, малхбуза ламаз делкъа ламазан хене схьаозор ду. Я пхьуьйра ламаз маьркӀажа ламазан хене схьаозар ду. Цунах жамӀ такъдим олу. Амма жамӀ таъхир хӀун ду аьлча, хьан хан хӀоьттина йолуш йолу ламаз дуй, иза хан хӀоттаза йолуш долу ламазан тӀе дӀататтар ду-кх иза. Масалан, делкъа ламаз малхбуза ламазан тӀе дӀататтар ду, я маьркӀажа ламаз пхьуьйра ламазан тӀе таттар ду. Цунах жамӀ таъхир олу. ТӀаккха вай хӀинца тахана дуьйцу дерг жамӀ такъдим ду, жамӀ такъдим боху дашан маьӀна доцца аьлча, масалан, малхбуза ламаз делкъа ламазан хене схьаозар ду. ТӀаккха дерриге ламазаш дац вовшийн тӀетӀаоза мегаш. Вовшийн тӀетӀаоза мегаш долу ламаз хӀунаг ду? Делкъа ламаз малхбуза ламазан тӀетатта мега, иштта малхбуза ламаз делкъачун тӀеоза мега. МаьркӀажа ламаз пхьуьйрачун тӀетатта мега, иштта пхьуьйраниг маьркӀажачунна тӀеоза мега. Амма мегаш доцург Ӏуьйра ламаз цхьаьна тӀеоза мегаш дац, я цхьа а цуьнан тӀетатта мегаш дац. Ӏуьйра ламаз шадерг дезаш ду, цхьаьна тӀеозуш, дӀатоттуш доцуш. Я делкъа ламазий, пхьуьйра ламазий вовшийн тӀетатта мегаш дац, иштта малхбузий, маьркӀажий вовшийн тӀетатта мегаш дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа شروط جمع التقديم, ламаз хьалха озаран бехкамаш, أربعة, биъ бехкам бу. ХӀара биъ бехкам вай лар ца бичи, вай ламаз хьалха оза мегар дац. Царах хьалхарниг البداءة بالأولى боху. Шен хан тӀехӀоьттина долуш ламаз дуй, иза хьалха дар ду. Масалан, малхбуза ламаз хьо делкъа ламазан хене схьаозуш валахь, хьайн хан хӀоьттина долуш делкъа ламаз дуй, иза хьалха дар шарт ду. Я, масалан, пхьуьйра ламаз маьркӀажа ламазан хене хьо схьаозуш валахь, шен хан хӀоьттина долуш долу маьркӀажа ламаз иза хьалха дар шарт ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа шозлагӀа шарт والنية, ният дар ду, الجمع فيها, оцу хьалха деш долу ламаз дуй, масалан, малхбуза ламаз делкъа ламазан хене хьо схьаозуш валахь, делкъа ламаз дӀадоьхкушехь ният дар ду, малхбуза ламаз айхьа тӀеоза ду аьлла. Я пхьуьйра ламаз маьркӀажа ламазан хене хьо схьаозуш валахь, маьркӀажа ламаз дӀадоьхкушехь ният дар ду, и пхьуьйра ламаз ахь маьркӀажа ламазан тӀе хьаоза ду аьлла. И ду кхузахь лууш дерг. Цул тӀаьхьа والموالاة بينهما боху. Ахь тӀетӀаозуш долу ши ламаз дуй, цаьршинна юкъахь дукха хан ца ялийтар ду боху. Масалан, делкъа ламаз дина а ваьлла, салам ма-деллехь, хьала а гӀаьттина, хьайн къамат а дина, айхьа тӀеозуш ламаз дуй, малхбуза ламаз хуьлийла иза, я пхьуьйра ламаз хуьлийла иза. Ахь тӀеозуш ламаз хьайн къамат а дина, сразу дӀадоьхкур ду ахь. Юкъа хан ца ялийтар ду боху. Масалан, малхбуза ламаз делкъа ламазан хене хьо схьаозуш валахь, делкъа ламаз дина ма-ваьллехь, суннат ца деш, тасбихь доккхуш ца Ӏаш, сиха хьайн къамат а дина, юкъа йоккха хан ца йойтуш, хьайн тӀеозуш долу малхбуза ламаз тӀе а оьзна, сиха дӀадоьхкур ду ахь. Цул тӀаьхьа диъалгӀа шарт, тӀаьххьара шарт, ودوام العذر боху. Ламаз тӀетӀаоза хӀоьттина йолуш йолу, иза хьуна бехказло юй, иза и бахьана дуй хьуна тӀетӀаоза мегаш долу. Иза дӀалаьцча хилар ду боху, хьо ламаз дина валлалц. Ай, ши ламаз дина валлалц, айхьа деш долу ши ламаз дуй, масалан, малхбуза ламаз делкъа ламазан тӀеозуш хьо валахь, и ши ламаз дина валлалц, ламаз тӀеоза мегаш йолу бехказло юй, бахьана дуй, иза дӀалаьцча хилар ду боху. Ламаз тӀетӀаоза мегаш долу бахьанаш хӀунаш дара, хьалхара бахьана хьо некъахь хилар дара, шозлагӀа бахьана вай хьалха хьаха ма-дарра, тӀаккха да маьждиге лелаш болу нахана цхьа чӀогӀа догӀа догӀуш хенахь, бедарш ешош хенахь бохуш дийцира-кх вай. Оцу хенахь тӀеоза мегаш ду ламаз. И ши бахьана дӀалаьцча хила дезаш ду, тӀаккха ламаз тӀетӀаоза магаран. ТӀаккха цул тӀаьхьа فصل في شروط جمع التأخير. Ламаз тӀаьхьа таттаран шарташ дуьйцуш дакъа ду хӀара. ХӀинца вай дийцинарг ламаз хьалха озар дара, ХӀинца ламаз тӀаьхьататтарна шарташ дуьйцуш ву хӀинца. شروط جمع التأخير, ламаз тӀаьхьататтарна шарташ, бехкамаш, اثنان, ши бехкам бу. Хьалхара бехкам نية التأخير, ламаз тӀаьхьататта аьлла ният дийр ду ахь боху, وقد بقي من وقت الأولى ما يسعها. ТӀаккха хьалхара ламазан хенах и ламаз даллал хан йисна а йолуш ният дина хила везаш ву хьо. И бохург хӀун ду аьлча, масалан, хьо делкъа ламаз малхбуза ламазе хьо дӀатоттуш валахь, делкъа ламазан хан дӀаялале хьо ният дина хила везаш ву-кх, айхьа делкъа ламаз малхбуза ламазе дӀатоттуш ду аьлла. Я маьркӀажа ламаз пхьуьйра ламазана хьо тӀетоттуш валахь, тӀаккха маьркӀажа ламазан хан дӀаялале хьо ният дина хила везаш ву-кх, и маьркӀажа ламаз дуй, иза пхьуьйра ламазана тӀетоттуш ду аса аьлла. Цул тӀаьхьа хӀун боху: ودوام العذر, тӀаккха бехказло юй, дӀалетташ хила езаш ю хьуна, и ламаз тӀетта оза мегаш йолу бехказло юй, иза дӀалетташ хила езаш ю, إلى تمام الثانية, шозлагӀа ламаз дина валлалц. И бохург ду, ши ламаз хьо дина валлалц, и ламаз тӀетта оза мегаш йолу бехказло яц вай хьахийна йолуш йолу. Некъахь хиларе, тӀаккха чӀогӀа догӀа долуш хиларе, и бехказлонаш, и бахьанаш дӀалетташ хила дезаш ду. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.